Ulat makan daun sambil pup. Lihat, si ulat makan daunnya cepet banget. Habis kenyang makan daun, si ulat malah pup. Nya warna hijau tuh. Habis pup, lapar lagi deh. Terus makan daun lagi. Pup lagi. Nya banyak banget ya. Ayo tebak, ulat ini bisa berubah jadi apa kalau udah gede? Tulis di komentar ya.